Bore da. Bore da, sut wyt ti? Dwi'n wedi blino. A ti? Dwi'n bendigedig. Ble wyt ti'n byw? Pigsland, lle mae bacwn yn cael ei wneud. A ti? I fod yn onest, dwi ddim yn gwybod. Beth ydy dy enw ysgol di? Enw fy ysgol i ydy St Pesgod. A ti? Enw fy ydy i ydy Selsig. Beth ydy dy hoff bwnc di? Dwi'n mwynhau Cymraeg a mae'n wel da fi celf. A ti? Dwi'n caru addysg gorfforol, ond mae'n well da fi technoleg. Beth dwyt ti ddim yn hoffi? Mae'n gas da fi mathemateg achos mae'n sbwriel. A ti? Mae'n gas da fi gwyddoniaeth achos mae'n ddiflas. Hwyl fawr. Hwyl.